Andrej kad me čuo, kada nisi normalan, kada gore si dođe. Ajmo, Orlovi! A ovo su gorile i subotike. Ajmo, idi! Dobre! Ajmo malo brže! Ajmo Maniću! Ma, ne! Uki, bravo, Uki! Dobre! Pazi Đukiću! Užiju! Skini flag! Bravo, Uki! Ajmo Uki! Bravo, ajde! Bravo! Ajmo! Bravo! Ajmo! Do! Nema! Kidaj! Bravo! Pazi na Anu! Do! Bravo! Ako je! To! Sad! Do! Bravo! Ajde, na flag! Bravo! Samo jako, Orlo! Uraše! Nema! Tu! Seti ga! To! Ajmo Uki! Ajmo Uroše! To! Ajde, flag, skine flag! Bravo! Ajmo Orlovi! Ajmo, idi! Duf! Dobro, ajmo! Orlovi! Evo ga! Tako je s Milom bilo pa jevi ga, smo dobri igrali. Op, stavi se! To! Bilo je žuto bacio. Bacio žuto stavio. Tako je, ajmo! Skoro ste tako daleko stavio. Mora u liniji sa sudijom. Skini odmah! To! Bravo! Ajde Uki! Stigni ga! Bravo Uki! Ajde Uki! Ajde! To ne može. Ajde Uki! Nema! To igra njega. Bravo! Ajmo, Orlovi! Trči Uki! To! Uki, ajde! To! Bravo Uki! Bravo! Jao, jebote! Pičku!
Ajmo Orlovi! Ajmo majstri! Ajmo Uroši! Nema! Orlovi! Dobre, bravo! Baci, idi! Vidi ovo, pa samo da ne nađe, pa šta je bre, šta je? Đukića da baca loptu. Tako je! Ajmo! Orlovi! Ostaće bez glasa, sutra već moćemo u školu. Stani! Orlovi, to! Orlovi! Ajde! To! Orlovi! To! 3-4, Marija! Orlovi! Skidaj! Skini flag! Nema! Seci Milane! Idi! Ja, pa ne staneš, Marko! Idem za malo. Bravo! Ubacimo Anu, Đurđević. Ajde! Nema! Brani! Seci! Bravo! Nema! Bravo! Orlovi! Nema! Bravo! Isti na njega, Jović. Lako vama se smete, ja popodne ne učim. Bravo! Skini flag! Što bre, sad Seci! Gotovo. Bravo, Marko! Bravo! Odlično, Marko, odlično! Idi! Bravo, Marko! Bravo, ajde! Bravo! Kad bude na samom kraju, kad bude više nego izvesno. Bravo, Šuće. Touki! Ajmo, Orlovi!
Niže ga! Ja! Ajde Uki, ajde Uroše, to! Ajde! Ajde, idi! Voli kad u kolarcima... Ajmo, idi! Bravo! To, Đukiću! Bravo! Bravo, majke sine! Ajmo! Bravo! Ali ćirilicu. Bila bi ko pidžama, je. 12-ica. Od Brady-a. Bravo! Skidaj ga! Skidaj! Bravo! Ajde Rakoč, cepaj! To! On različi. Ajde Ana! To, bravo Đukiću! To, ajde! Bravo Miki! To, bravo Uki! A iste patike. Skinut ću ti ovako, ajde. Bravo! Samo ništa drugo, Rakočić mi kaže sad. Baš mi je drago. Bravo, Marko! Nema! Drž ga Rakoč! Bravo, Rakoč!